Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe Ela Baraka FM, nane zembewa za matangazo wakodjiunganya ili udunga ye matangazo yahatru, minhum de Comores Info. Leo mfumbili wafikiyo tarehi 25 yaho mwezi wa août mwaha 2024, riparisana ezilera zahatru kama laada ikao si hwendelea no mpango wahatru ikao si hupara ndezidjiriyo harumwa yentsi, appel sur l'actualité. Ngamonao ze unwani razinika usiku wa leo unu, sha raha redja ndjia harumwa ze unwani zahatru, si humwelesheani uliho ndezidjiriyo harumwa yentsi yahatru wakati yo ridjaribuwa ompango. Bila shaka ngedjoka shabaha ili urenga omhono wa tanga ripvesheze famiyi zahe mwana mtiti ikao mwanamshe uparwa Munira ikao hende na uparisiwa pinda wadjau, baada ya ntsu zindji yatsuka uweneha, sha leo haparisiwa pinda harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Karidjo rengeshwa bashinu ripvehe mhono wa tanga harumwa ze famiyi zahahe, na wadjau woyi ngedungiyao uliho ngaresheleao ukaya ngapvo mwana wadjau uparwa Esha, hakaralwa hitswa enamna inu iyo ze mode opératoire nda zinu izo harimwa omraya wa Grafika Ngazidja. Epvo nge dutsukari mdjuzeni ripvehe mhono wa tanga, wadjau emadhwamana wahe mahakama warenge laiti uliho ndezitrendwa zidjirisiziwao owana watiti ye makati ya mwiso yanu. Mwana mtiti ngurengwa, hende halatsiwa, arudi haviolewa, ndrongoo ikao ala alhakika, ndrongoo za ududusa, za urapvisa. Ikao nguna djaliye emafudjari wenyi ufanya zitrendwa zinu, wadogamatiwa, wahundra ze hukuma za ladhimu, sha watsipvuliliwa, waundriha mondziani entswapviti. Wadjau harumwa lesiwa la Mwali, bila shaka, ngaridjo pvira uliho ndezidjiriyo iho, haukaya hunu wandru wahisi ye makati ya mwiso yanu ukaya harumwa ze mashuhuli ziliyo Mwali, ye mdrumme wa Shamina, yo tsi vie privée bila shaka, ye mdrumme wa Shamina, hwenda harumwa ze mashuhuli yao, ngubaliwa ha sireni na ma garde-corps. Ndrongoo ikao, ala alhakika, ndrongoo wadjuzisao. Na yapvo, ola mdrumme hahe katsina fonction itsoka yontsi yanomewa harumwa ye gouverneur, hari gouverneur ya Mwali. Wandru maraya ngwadjuzisa, eba pvanu wenye na place ndeni, eba woyi nde gouverneur, eba woyi nde gouverneur wahe lesiwa la Mwali, ukaya heni shuhuli yendao sha ngubaliwa ni magari, na hata wakati ngekiriyo sireni, na wadjau ma garde-corps wambaliya ili hwenda harumwa ze mashuhuli. Izo mukhtaswari wa habari rakandza rimdjuzeni pvanu, uliho si uparisana si hamba ezidjiriyo harumwa yentsi yahatru. Bila shaka muono ze unwani ridjo uzihadisi osiku wa leo unu, uliho mnaidjana uparwa Fahad Mandze, oho mdjini hao Irohe ya Washili. Ikao hende na urala hwitswa etarehi 28 yaho mwezi wa novembre, ikao usiku wa mfumne, hende na unakili, hende na uremwa bali. Hende na uremwa bali harumwa she hitswa, baada ya henda harumwa ye shiwandza sha mpira wa mndru sha Maluzini, ili yende yashangiriye ye ekipu ya Cœlacanthes. Ika sibabu ye mnaidjana uwo ngo Fahad Mandze, haremwa mzinga harumwa she hitswa shahahe. Bila shaka, hakana maha 21 ye mnaidjana woyi uparwa Fahad Mandze. Ye djumwa tarehi 1 yaho mwezi wa décembre, mwaha 2024, eka she hisabu katsuni tawa, na ndraru, plutôt, samahani, hauka décembre rake djadja, 23, riwono boneso lafanyiwa harumwa ye mahakama ya Komori, ili wonesa uka ola mdru yauwa Fahad Mwandze, hasa habaliwa udja mbeli mweze mwahe mahakama. Baada ya yapvo, wandru kwadjadjuwa endini ye mahakama yahe mdru woyi, hau ndopvi, usiku ndaupvi wandru wadjo udjuwa omdjarada uhusu yo Fahad Mwandze ikao zinu ndrongoo ndziro, hoka raiya Mkomori, mnaidjana wa maha 21 haroha yende yatriniye courage ye ekipu yaho mpira wa mndru wa Komori, hende na uremwa yasi pvo itswa dju, hata mpaka ndapvaha, le suala linu, wandru kwatsulelewa, libaki shida usoni mwa maraya Komoro. Iyo nde mada ya mwando ridjo hitwaliya usiku wa leo, ili rishiliye maraya ze fikira zahao. Suala la hatru la pvili, ngaresheleyao ukaya Bwana Djae Ahmada Chanfi yaka waziri wahe misafara raha idja roha waziri yenda waziri wahe ye mahakama. Haka hatekeleza ukaya ngena fikira, ye sirikali ngwaona fikira ya uka wende na ubuwa shirika la ndrege lidjo parwa, lidjo bala le dzina lahe Komoro, compagnie aérienne. Zinu mongoni mwe ze mada ridjo zihadisi, e namna e madhwamana wa daula wahadayao wa Komoro, wahadayao e maraya harumwa hutuba za uwanosiza undro nana ukaya ndro wahe Komoro. Wadjau Ahmed Bazi hadja hambe barnamaji yo ngiyo. E wa Komoro ngamdjitamkao dje? Uliho ngaridjo uka pvanu ili ridjo sheleziza. Ukaya pvanu e mana ya mtrangazadji ya ishelezize ze ndrongoo e madhwamana wa sirikali wazamba. Ukaya ngwao harumwa djimbo ukaya rifanya zindji. Sha, bila shaka, ika mba mfanya zindji, bali ngapvo ikao mnika e maraya twamaya, yapvo mwambiya ndrabo. Bila shaka, heni mndru yamba ukaya, he dini yahatru ya kiislamu, mndru yamba ndrabo, yapvo wo tsi mndru wa uka mndru ya mnikwe wo uaminifu. Ukaya mongoni mwe ze hutuba mko uzishayishi pvanu, uka zezi zapvira pvanu, zika hamba ndrabo zindji, ngapvo wamba ngwadjo upvehwa tsidjinda ndahupvi, leo mdja mwamba nganyina PCE, Plan Comores Émergent, mongoni mwe ze barnamaji yahayo ndo créer compagnie nationale. E le suala ilo ngilo ndahupvi, e makati ya mwiso yanu wa Komoro, ngamdjo udjuwa upara, randzi nde makati yanu, harumwa ye WhatsApp ya +269 332 70 10, mtekeleze ze fikira zahanyu, uliho nde masuala mayili rilo nayo. Kabla ya raha redjabuwa ili, ngaridjo hishiliya waziri wahe ze habari za ndani, Bwana Fakri, Mahmoud Fakridine Mradabi, ye makalima yatekeleza usiku sha itrendwa shadjiri sha Fahad Mwandze, mnaidjana wa maha 21, ikao hende na hulwawa harumwa eshiwandza sha mpira wa mndru sha iho Maluzini. Narishiliye e makalima yayatekeleza e usiku uwo, mbinise, e pvanu madhwamana daula wanu, ngwahisiyo ka ngwaona maraya wawaishiliyao. Pvanu ngwafikiro ka pvanu nde mapatron. E mapatron ibidi ke nde maraya. Namwishiliye. Sha ngarelewo kaitsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match. Haya, maka udjo ya dafi bera ya Komoro. Ya undrwani ajali madayi. Awo nge gari umba umu. Zitsidjiri tsena. Na ukubali kaza na uzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri kazikala muzipviri namna iyo. Kajukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabale armu événement madayino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngambu, pvanu ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena kaye, e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, lungama ndizo zidjadje. Ngalindawo ezi enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Ishiya yo ika nde tarehi 28 yaho mwezi wa novembre, leo ngasi tarehi 25 yaho mwezi wa septembre, mwaha 2024. Yinu Mahmoud Fakridine hazitekeleza ikaya nde tarehi 28 harumwa ye televizio ya twaifa, 28 yaho mwezi wa novembre mwaha 2023, leo ngaridjihundrao mwezi 25 yaho mwezi wa septembre mwaha 2024. Na mwishiye, Namwone e namna e madhwamana wa daula wanu, ikao, eka waheya harumwa ze mbawa za matangazo wahadaya we maraiya. Enyi maraiya ngamdjitamkao dje harumwa le suala linu, uliho, inu tsi ndo mara ya mwando, heni wakati ye sirikali uhamba wabuwa enquête, sha ye enquête iyo karidja paro ona owenyi ufanya shitrendwa. Yo nde mana ikao baishe, pvwadjiri zindji, ngaridjo do pviriliya ndzima ndzima. Sha usiku wa leo unu, ritsauwa rihadisi harumwa le suala la Fahad Mwandze, mnaidjana wa maha 21, ikao ho mdjini hawo, irohe ya washili, kadjatsaha yende yafanye baya, sha hende yashangiriye ye ekipu ya mpira wa mndru wa twaifa, ikao ika sibabu haremwa yasi pvo itswa dju, hata mpaka ndapvaha, wandru kwatsudjuwa, o mdjarada unu urudiya ndapvapvi. Suala la pvili, waziri wahe matebezi mzamani bwana Djae Ahmada Chanfi yaka waziri wahe mahakama, haka hatekeleza o mwaha 2022 ya ukaya, ye sirikali ngwaona azma ya utunga shirika la ndege la kitwaifa, yaani nuramba compagnie aérienne. Ndrongoo djizo ze hutuba izo zika utekeleziwa harumwa o wakazi wa Komori ili wanosi za twamaa. Ngamdjitamkao dje harumwa e masuala yanu, risaribuwa ye ligne, ngamdjo udjuwa upara, randzi nde makati yanu. Na rudi rishiliye, e waziri wa heze habari za ndani, bwana Mahmoud Fakridine, izo yatekeleza, wakati she itrendwa sha Fahad Mwandze shahenda na udjiri, ili upvadingo nyumba za dunia, Mngu yadjo humrehemu, yamlaze pvadjema, ike mahala yaliyo nge harumwa urahatsifu na masterehe, uliho harwaliwe daraki, mndru yamba ngolo yatiniye shiuno, ye janibu, yaani, ye ekipu ya hu mpira wa mndru wa Komori, ika sibabu hende harwalwa hitswa, hatolwa nyumba za ulemenguni. Na rishiliye izo Mahmoud Fakridine Mradabi yazitekeleza e makati yao, apvaha ngasi wakati hindri mwaha 2023, udja mwaha 2024, wa Komori ngamdjo udjuwa udjitamka randzi nde makati yanu, na rishiliye. Eke maraya, sha ngarelewa ka itsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya maka udjo ya dafi bera ya Komori, ya undrwani yadja angalie madayi, apvo nge ngari omba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kaza na uzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjikala muzipviri, namna iyo. Kadjikala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabale armu événement madayino, hata armu. Ngamdjo risamihi mbapvi, ngamdjo risamihi mbapvi. Eke maraya. Sha ngarelewa ka itsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya maka udjo ya dafi bera ya Komori, ya undrwani yadja angalie madayi, apvo nge ngari omba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kaza na uzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjikala muzipviri, namna iyo. Kadjikala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabale armu événement madayino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata. Ngapvo mwananyasi tsoyi uparo, ili yarenge funvu, harimwa mpango ngaridjo mnika. Mwananyasi, assalamu alaikum. Mwananyasi, assalamu alaikum, ngodjo risamihi. Mwananyasi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ngari hushiliya, ngari hadisi ndasi na ndopvi kwezi? C'est Kabir, Kabir, ngamili. Naam, fundi Kabir, naam, we mongoni mwe mafundi wangu, ngawe na umrongo randzi nde makati yanu uliho, ndeze mada mbili razeleha osiku wa leo. Ah, d'accord. Mada ikayao ngiyo, ani, ya usikitisha, sha, bon, mndru kadjizuya nambi, sha, ka ndeze discours za wandru wanu, kapvatsi ndrongoo itso nde namna inu. Bon, ukaureshelezi za, napvo karidjadiwaza, sha, ngarisherehiu, mana apvo déjà ritimizi mwaha, yapvo nge apvo ndo ufanyia mwanashe watru hauli rimwombele dua Mwenyezi Mungu ya yeleke harimwa kheri. Naam. Sha karitsulinda ndrongoo, maniya ngapvo wadiwaza, hau ntsudjuwa ika ipasa itilwa yapvo, sha amwesheleo ndro Faiza Suleha, harumwa conférence hamwambia, kana eila normal, ila uka jeshi, ngondo wa sécuriser match, wabaliye arme, bani wa tirer à balles réelles. Hamba kana jeshi bunduki. Mweshele ndro. Hamba kana hata balle réelle, hamba jeshi bunduki. Yaani, yapvo, iyo ha cautionner. Yaani, c'est une façon de parler, kadjamba ila kana, ngariomba usidjiri tsena. Non, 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 non. Wao ngwaona intention ya utowa roho, yaani, ila chose promise, chose faite. Waanzimia, wangamize, pour gagner quoi, Allahu a'lam. Sha ye hahakikisha, soma ka Faiza. Hayi, ipvanu weinge dje, ipvanu weinge waye. Ngarasheleya, kana, ngarasheleya. Balle réelle, hamba jeshi bunduki. Voilà. Epvo, nasenga wana hindri. Awo tsu hale mandza, Mwenyezi Mungu araniye. Marahaba mendji, harumwa le suala ilo. Ele suala la pvili, mongoni mwe misindano wa Komori wakaupvawa, uka ngarudjo amba misindano. Djae Hamada Shamfi yatekeleza mwaha 2022 ya ukaya ngebidiyo ye Komori wadjimilikishe na shirika la ndege la twaifa. Hata mpaka dapvaha atolwa harumwa wizara Ahmed Bazi hazitekeleza pvahe, hata mpaka dapvaha kotsenye la uwayi wa piho wa mvio latungiha le shirika la twaifa la Komori. Bwana fundi Kabir, ngodjitekelezo dje harumwa le suala linu, ukaya lazima reshelezeze maranya Komori. Ukaya pvanu, e maranya Komori, ani, mongoni mwa wandru wa siasa wanu, wahamba waka pvanu wakahamba ndrabo. Eda pvanu leo, masihu ne makalima yanu, ngamdjoka hamba pvanu nyi wandru hindri. Nyinyi watukufu, nyi kama bandrabo, bwana fundi Kabir. No, pvanu nyinyi wakazi, mmete pression ya daraja, namna ikayao mwababaisa. No. Yaani, kamtsuwa buliya wapanga, ngwa obligé de improviser. Mana ye kweli wahabili émergence. Kwadjafikiri. Mana on prévoit et on frappe. C'est ça, comme ça, ça se passe. Yaani, on prévoit, mndru ngudjipango, et puis enfin, on frappe. Comme sizoni. Pvala wanu watsore ne frappe. Émergence, pvatsina ukana wa concevoir, ngaridjo ufanyadje, ngaridjo kana daraja hindri ni randzi. Halafu wadja wamba wafanyao mashirika. Ila pression yahanyu, ni wakazi hauka kweli wahabili émergence, kwatsina robo msonko, kwatsudjuwa mndru, kwatsudjuwa ngono la hubi, sha wala se ndrongo zindji, ili mke makini. Halafu, ihadisi yo kweli, harumwa chantier zindji za hambwa djau, mingoni mwe mashirika ya hawani ya Komori yao. Na pvo udiwaza pvanu, juzi pvanu woyi yakauroha biarifi. Ila ikadjadiwaza, ndrongo iyo ika akweli. Ka, harumwa ze projet zahe, wawe, mweshele ndo, ya ukana hafanya mpango, ndaye na chaîne libre, oui, no haonesa he namna wadjipanga tsi hale yapvo, sha, bali le discours mwa daula, au kana mwa he daula, ngariwombao Mungu, ndeheli iyo, ngariwombao Mungu, pvanu no mwiso wa mwaha unu, ngariwombao Mungu, wadjeni wao, wadje, pvanu na mezi 6, ngari, ani, ndeheli iyo wiyo, donc, halafu, yapvo ngapvo ndrongo wadiwaza, ces derniers temps, ces derniers temps, Fatihu, harudi hamba kana, ewa ngwandzo hwindi, pvoko ngasi harumwa Afrika. Ngapvo shirika la mvio, havumbwa shirika la mvio tsena. Émirats Arabes Unis. Emirates, Emirates, Emirates. Voilà. Donc, pvanu ikana ze rendez-vous, ikana ze rendez-vous, alhamdulillah. Yemba biyo niko likiba sana, ba, pvanu, uri nkatwa maya, ouais. Pvanu fundi Kabir, ze rendez-vous ngazivumbulwao. Sha inu namna ya uhashirisha imaraya wa Komori. Uliho makati ngwamba ukaya, pvanu, wanu wamba ndrongo kadha ngwazifanya. Ili riwaeshelezeze. Haukaya pvanu ngapvo wandru wakuntsi ukaya wakati si watrangazadji hari ngarambao mnyanya. Si karamba mnyanya. Ngarambao izo madhwamana ikao ngwazirendao. Ngaridjo wa critiquer ka ngwaruma, ngwendesao ze idara za kisirikali nayi, ngapvafanyao widzi, lazima riwaeshelezeze. Eka ngapvo wandru ikao, wo hamba eze ndjema. Iyo, sisi pvatsu ngebidiyo riwaeshelezeze ze miadi warenga usoni mwe maraya uka pvala mrenge miadi kadha. Lazima, iyo nde wadjibu ya mtrangazadji. Sha ritsike djumwa, hupvanga, harumwa ye matrangazo yangu. Naam. Bali, unu, eka ndami nawe, eka ndami nawe, wadjoka hamba mnyanya, wao ndo watoto wa 12, 15 ans wadja leo. Sha wandru hama ndasi, rasimbuha, raremwa ni mvua na upepvo, raremwa maho ya bunduki, ratabishiwa, e radio yadja tsambaziwa, makati ya Elbaki. Naam. Nezi yazaliwe yo mwandoni. Raona djoto, rakana arriéré za mezi 11, mezi 9, kadha kadha, raona taabu. Izo pia, ndo critiquer yezi, ndo hambe zitsohenda. Hauka pvanu mtrangazadji, ika ndo amba kana wandru walipvwa. Ayi, wandru walipvwa. Wandru wapare. Ye ushemeza ukana, e pvanu wandru kwatsulipvwa, wandru kwatabihao. E pvanu bahi ye madji. Sha ye madji yadja, ari amono leo, yuti yatire, ngamwono mtrangazadji, ende haheya. Ah, mashallah, mashallah. Pvwadja mabido ya madji, e yapvo mndru hazihamba. Yapvo mtrangazadji, wetsuka we mndru yahundra wiko bahi utsabuho. Sha we mtrangazadji udjuwe fasiri, ya uka ngo dayi. Ngo rongoleo umma. Ngo shemezo. Hosoni mwa sirikali. Ba sirikali, we rimnika ze nafasi. Rimhuliya magari. Ngarimlipvao mapesa mendji hayina mwezi. Rimnika nyumba ngulalo bure waka mwanda kamwiso. Djeri hundre hindri. Djari tsashe zindru zinu. Halafu mi wana matrangazadji, wadja wandru amba kana. Aye, madji yadja, mashallah. Ah, mashallah, mwenje udja. Aha. Oui, hakandaho. Na wizo wadjibu ziwapasa warinike henu siku iwanike mara ya Komori. Oui, yo faradhwi sha tsi suna. Na neka kwayadja nuwo ngaridjo udjuha ri wongoze. Ah oui. Donc, apvo nge mimi zo ndjo hama ndo ukaya, usiku wa leo barnamaji ya Facebook FM ngiyo trop chargé. Hauka tsi yo no pvafishiwa mpango yapvo tsena, na mi ngamina wahangu saa 4 za masihu. Yo suala dzima ndzinyo, ngamina ndzinyo nirao. Mndru yanambiye, emba hindru rahundra, harimwa emisafara ya mfalume, ngasina maha 8. Hende misafara mindji, eni sadja ungari lori mrenge, ebala hari bela hindri. Juzi hadja hunu Farantsa, harimwa ze jeux, harudi haredjei nkado wa pvili, haredjei, yaani, harimwa mifumo mili hadja nkado mbili. Nge pvanu ngari hundro hindri. Basi, mndru natsonambiya, mi tsina kauhana, mndru natsonambiya. Maha 8, ezindru rabeliwa, mashirika, ribelwa mali, ribelwa majumba, ribelwa, Allahu alam. Mimi ndami pvanu amni, toko endzinyo hangu iyo, ngamni, ihenge yapvo peu ngoda, apvo nitsiwa peu, apvo mimi, ngamdjuo ntsashi, ngamwandzo mundjuze za ladhimu, nizidjuwe, voilà. Marahaba mendji fundi watru Kabiru, heze dakika warikubalia, ili upara utsasauwe unanuwe e masuala yahatru ya leo. Rimwambiani ukaya le suala lahatru lilo nalo usiku wa leo unu, tarehi 28 yaho mwezi wa novembre, Fahad Manze, hende na uremwa mwananyasi wetswa dju, harumwa eshiwandza sha mataifa, sha iho Maluzini. Harumwa ikao ye azma nkuu yahahe ndo hende yashangiriye ye ekipu ya twaifa yaho mpira wa mndru ya Cœlacanthes. Hende na uremwa mwananyasi uliho ndiho stade ya Maluzini. Ye tarehi iyo iyo ye waziri waheze habari za ndani hatekeleza usoni mwa watrangazadji ya ukaya hunu mjarada usaubulwa. Na wandru ngwadjo udjuwa za barindini ne shatsongeza shetrendwa shinu shadjiri, ili shitsidjiri tsena. Pvafanyisha boneso, e tarehi 1 ya mwezi wa desambru, mahakama ya Moroni, hari ye mndru yauwa Fahad Manze, habaliwa hendo mahakama, hata mpaka dapvaha, wandru kwatsudjuwa, omjarada uwo, uwaswili ndapvapvi. Maraya wa Komori ngamdjo djuwa upara, harumwa e nambari ikao ngamwiwonao yapvo, harumwa omva wa WhatsApp. Suala la pvili lahatru, enga si ndapvapvi uliho le barnamaji nkuu, waziri mzamani, Djae Ahmada Chanfi, ikao haka waziri wahe matembezi, haka hatekeleza uka e sirikali waona azma ya hudjana kompanyi, yaani shirika la twaifa la ndege, lidjoka lahe ntsi ya Komori. Zitekeleziwa wadjau Ahmed Bazi hondjia, wadjau Biarifi Tarmidhi hazitekeleza. E maraya ya Komori ngamrengao e masuala yanu dje, uliho ndeze miadi zirengwao, heni wakati ne madhwamana ikao ngwao harumwa ze entsi, minhum randzi 2016 hudja. E maraya ya Komori ngamdjo djuwa upara, bila shaka, ili mdjitamke harumwa e masuala yanu. Ngaridjo uishiliya e waziri waheze habari za ndani, Mahmoud Fakridine, ili ridolindiya ze nambari zahanyu, ili rimwishiliye ni ze fikira zahanyu. Jiri, kadjuka lazimu zidjiri, wallahi. Kadjuka lazimu ka pvanu majeshi wadje wabaliye armu, harumwa événement madainu, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngamwomba Mungu, Muhammad zusi tsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, pvanu, lumama ndizo zidjadje. Ngarindao ze enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Inu nde tarehi 28 yaho mwezi wa novembre, mwaha 2023. Leo ngiwafikiyo tarehi 25 yaho mwezi wa août, mwaha 2024. Ya Rabbi, ngamwishiyawo makalima ya waziri wahe ze habari za ndani yatekeleza, kayana yadunga itsotsi ndele boneso lafanyiha ye tarehi 1 ya décembre, mwaha 2023, ikao hari eya uwa Fahad Mwandze habalwa udjo mahakama, haishiliwa mbeli mwe mahakama, hata mpaka ndayapvo, wandru kwadjadjuwa ele suala linu lirudia ndapvi. Wakomori, ngamdjo udjuwa upara, suala lahatru la pvili, nde twamaa ya Djae Ahmada Shanfi yakaya niko Wakomori, ye tarehi ya mwaha 2022, ukaya e Komori ngwaona azma ya utunga kampuni ya ndege ya twaifa. Ele suala ilo lirudia ndapvi, uliho Ahmed Bazi wadjau hadja hamba uka mongoni mweze barnamaji, Biarifi Tarmidhi wadjau haka utekeleza uka mongoni mweze barnamaji nkuu zindjiyao harumwa ye Plan Comores Émergent, leo o Wakomori ngamdjitamka odje harumwa e masuala mayili yanu. Ngaridjo ndo ishiliya Fakridini Mradabi, hata mdjo upara, rimwambiyani uka mdjo upara harumwa ye +269 332 70 10, harumwa omva wa WhatsApp, ngudjo ndjia harumwa ompango wahatru wa hayina mfumbili ikao si hwamba ezidjiriyo harumwa yentsi yahatru, ha lugha ya kidjeni rambao appel sur l'actualité. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Mwadjapari, nana owadunga wahe matangazo ya Comores Info ili ripatane harumwa ompango unu, nganyina ohuria wa upara hema stehi, utekeleze ze fikira zahaho, uliho nde masuala mayili rayaeleha osiku wa leo unu. Narishiliye Mahmoud Fakridin na ulinda ze simu zahanyu, uliho ndanyi mdungao e matangazo yahatru. Ite maraya, sha ngarelewa ka itsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya maka udjo ya dafi bera ya Komori, ya undrwani ajali madayi. Apvo nge ngari umba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kaza na kuzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala muzipviri na nayi. Kazidjukala lazimu ka pvanu, majeshi, wadje wabaliye armu, harumwa événement madayino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngamwomba Mungu, wana ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, unyishe tanda shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, pvanu, lumama ndizo zidjadje. Ngarindao ze enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Zinu waziri waheze habari za ndani, bwana Mahmoud Fakridin hazitekeleza ye tarehi 30 harumwa ye televizio ya twaifa inu rambao ORTC, tarehi 30 yaho mwezi wa novembre, mwaha 2023. Leo ngasi tarehi 25 yaho mwezi wa août, mwaha 2024. Wakomori, ngamdjitamka odje harumwa suala hama ndalinu, wadjau le suala la pvili lahatru. Ndele suala lihusuo ye kampuni ya twaifa ya ndege yahe ntsi yahatru. Uliho waka warengwa miadi ni waziri mzamani wahe matembezi yaka waziri wahe mahakama, bwana Djae Ahmada Shanfi, uka mongoni mweze barnamaji nkuu zahao, zahe Plan Comores Émergent, ndo ukaya wabuwe kampuni ya twaifa ya ndege. Wadjau bwana Ahmed Bazi hadja harumwa ye wizara iyo, wadjau hapviri, hanika Wakomori twamaa ukaya ye le suala linu ngalendeleao. Biarifi Tarmidhi hazitekeleza, wadjau harumwa mpango wa Chaîne Libre des Comores, ya uka e fikira inu ngiyo. Hata leo ngasi mwaha 2024. Wakomori, ngamhukumu dje e madhwamana ikao ngwanikiwao ze wizara zinu wazendese uliho yeka ngwarongowao wo ufikiri pvanu ngwarongozao, yaani, wandru ikao Karitsudjuwa mbwese pvanu ngwafikiri ngwarongoza mabwembwe, ze tarehi kazina ukaya. Na ndo mwambiyani ukaya ulemengu ulo leo, ze athari zahanyu, ye makalima mtekelezao, ngaridjo uyatriya, riyeshelezize. Ye maraiya wa Komori uliho ndeze miadi mwazirenga. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Washilizi watukufu wahe La Baraka FM. Nana ye Comores Info, nganyina wo uhuria wa udjitekeleza harumwa ye masuala mayili yahatru yaho usiku wa leo unu. Uliho ndele suala lihusu wo Fahad Mwandza ikao, wo mnaidjana yakana maha 21, yaroha yende yaone mpira, yashangiriye ye ekipu ya twaifa inu rambao Cœlacanthes. Ika sibabu haremwa mzinga wa iyasi hwetswa dju hende na unakili hapva nyumba za ulemenguni. Hata mpaka ndapvaha wandru kwatsudjuwa omdjarada unu nguwo ndahupvi. Le suala la pvili lahatru, le suala lihusuo ye kampuni ya twaifa ya ndege, ikao bwana Djae Ahmada Chanfi nane mawaziri wadunga yapvo, wakaunike maraiya ndjizi na waonesa ukaya ngebidiyo ngedingohi ye Komori idjimiliki na kompanyi ya ndege. Wakomori ngamdjo udja udjitamka harumwa ye masuala yanu, randzi ndo harumwa omva wa WhatsApp, nana mpare mtekeleze ze fikira zahanyu, uliho ndo mpango wahatru waho usiku wa leo. Epvo nge ye ligne saibulwa baanda rishiliya fundi Kabir, maraiya wa Komori ngamdjo udjuwa mpare, haukaya pvanu, mengoni mweze mengo ikao, wanu ngwao pvanu ngwatsuma hamba ukaya, pvanu nyi watrangazadji mrende, si wandru wa uka ripvwena la bambe. Zinu rambao, zinu zo ukana uthibitifu, hata ngamwishiyao, ye athari, ze archive, ikao ye madhwamana wazitekeleza. Iyo ngebidiyo itoshe Mkomori. Pvanu, ye hazi inu, si karitsatso lala, radjuha ramba ngarandzo rifanye na la bambe. Mimi, ngamambo leo ili wandru wazidjuwe. Mi tsifanya maha miraru Radio Ngazidja. Tsika présentateur, tsika reporter, tsika présentateur wahe ze journal za Kifarantsa, na wakati mi ufanya reportage ya Kikomori, harumwa ye Radio Ngazidja. Wakati iyo, yaka mhuu wahe mandzishi, fundi Kabiru ikao hapara pvanu. Pvanu zinu tsi ndrongoo ikao ngarifanyao na la bambe. Riroha yapvo, rika la Baraka FM. We la Baraka FM, wadja rifanya hazi Radio Kazi. Rifanya hazi Radio Saint-Dien. Izo ndeze mbawa za matangazo razipvira. Leo wadja telefoni, mndru atsodjamba, baba ngapvo wandru ko, wo udjiruhusu pvanu wandru amba ka, nyi watrangazadji wa telefoni. La, si ripviri ze stade. Mengoni mwa ze stade nkuu, ikao za kimtrangazadji, ndo upvira harumwa mbawa ya radio, ukaya zila, mndru yelewa ndrongoo zindji ikao za kitrangazadji. Wandru wanu, ikao ngwao djuma upvaha o maraiya, o msindanu, wanu riwababusa, o wendji mwawo, wandru wa waziri Houmed Msaidié, wandru wa raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nana o wadunga yapvo, wanu riwababusa, riwababusa, harumwa ze hazi za kitrangazadji zinu, pvanu karitsupvuwa na la bambe, bo Fakihi Mdadabe, udongo amba ka unu mnyanya, pvanu karitsupvuwa na la bambe, inu hazi ikao rikantsi, harumwa ba ridungu ili risome hazi ya kitrangazadji inu. Tsuhambia uka tsifanya maha mili hwenda ya stage Radio Ngazidja. Tsifanya maha mili ya stage Radio Ngazidja, est-ce que udja nirende pe mndru hazi wahe Radio Ngazidja? Ha? Yapvo raha nedjadja Radio Ngazidja, sha tsika Radio Saint-Dien, ika Mngu ngudjo mrehemu, fundi wangu Hassani Mze, yamlaze pvema, yende yanipve hayiho. Pvo raroha yapvo, ridja Radio Kazi. Pvo raroha pvo, rendza tu la Baraka FM. Rudi redjei Radio Kazi. Apvaha ngasina ye Facebook FM, hapvo yakaya ye mpumu yahe matangazo ika ibalwa, o wakati iyo, ridja ne fikira ya Facebook FM, leo ngiyo, wadjau, e la Baraka FM riredjei. Yinu tsi hazi ikao ngaripvuwao na la bambe. Watukufu wa Komori, ndo mweshelezi zani zema unwani, ritsibaki harumwa ufanya aperçu hau ufanya historique yahatru ukaya, o wandru wadunga ngwadjuwao izo ikao rizifanya harumwa ze hazi zinu. Rimwambani ukana suala lilio leo, nde mnaidjana wa maha 21, bwana Fahad Mwandze, ikao hende na utolwa nyumba za ulemenguni, harumwa o mwezi wa novembre, iho shiwandza sha mataifa sha Maluzini. Ikao kadjaroha ende yafanye nkodo, sha haroha ende yashangiriye ye ekipu ya twaifa yaho mpira wa mndru inu rambao Cœlacanthes, ika sibabu hapva dingo dunia uliho haremwa nyasi, huitswa dju hahe. Wadja ule suala la pvili lahatru, uhusu ye barnamaji nkuu ikao Djae Ahmada Chanfi haka huitekeleza ukaya nge bidi ye Komoro wadjimiliki na kampuni ya ndege ya idjo balia le dzina la Komoro. Wadjau Ahmed Bazi hadja yapvo hamba e barnamaji yo ngiyo, Biarifi Tarmidhi hatekeleza, wadjau ka e barnamaji inu ngiyo. Wakomoro ngamdjo djuwa upara harumwa ye +269 332 70 10 harumwa omva wa WhatsApp, ili ridunge ze fikira zahanyu uliho ne masuala mayili raaya ya amua usiku wa leo unu ili uyahadisi. Na rishiliye e waziri wahe ze habari za ndani, bwana Mahmoud Fakridine Mradabi, uliho nde she itrendwa sha Fahad Mwandze, ngamdjo udjuwa upara randzi nde makati yanu, ribuwa ye milango, ribuwa ye ligne, ili mrenge funvu harumwa ompango hatru. Sha ngarelewa kaitsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya, maka udjuwa ya dafi ye bera ya Komoro, ya undrwani ya djali madaima, apvo nge ngari umba umu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kazi na muzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazikala muzipviri nayi. Kadjukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabalie armu événement madaino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, sauswama, amanonga mbungu, wana ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, unyishe she itrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, rumama ndizo zidjadje. Ngalindawo ze enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Namwishihe maraya Komoro, na ulilia ze nambari za simu zahanyu mpare. Yakaudja yadja angalie match, haya, maka udjuwa ya dafi ye bera ya Komoro, ya undrwani ya djali madaima, apvo nge ngari umba umu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kazi na muzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazikala muzipviri nayi. Ite maraya. Sha ngarelewa kaitsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya, maka udjuwa ya dafi ye bera ya Komoro, ya undrwani ya djali madaima, apvo nge ngari umba umu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kazi na muzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazikala muzipviri nayi. Kadjukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabalie ite maraya. Sha ngarelewa kaitsi haki. Mutru yakaudja hata watolwa roho. Apvo nge, sauswama, amanonga mbungu, wana ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, unyishe she itrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, rumama ndizo zidjadje. Ngalindawo ze enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Yanu makalima ikao yatekeleziwa ni waziri wahe ze habari za ndani, bwana Mahmoud Fakridine Mradabi. Ikao hayatekeleza harumwa ye televizio ya twaifa, ye tarehi 28 yaho mwezi wa novembre, mwaha 2023. Leo nge wafikiyo tarehi 25 yaho mwezi wa août mwaha 2024. Wakomoro nganyina wo uhuria wa udjitamka harumwa ye masuala yanu yo mayili ikao riandziha yapvo, ili o Wakomoro wadjitamke. Uliho ndo muula wa Fahad Mwandze, hata mpaka ndapvaha wandru watso udjuwa ezirudia ndapvapvi ikao Fahad Mwandze haka mnaidjana kabisa, hakana maha 21 ikao hala omdjini Irohe ya Washili. Hende na uremwa risasi, na kadjakana ndrongoo zindji, ili itsotsi ndo ka yende yashangiriye ye équipe ya twaifa ya Mbao Cœlacanthes harumwa mpira wa mndru wakahendelea harumwa e Mal'abul Kurra ya iho Maluzini. hende na urala hitswa, harumwa eshiwandza shinu ikao risasi imdubiya harumwa shitswa shahahe. Hata mpaka ndapvaha, wandru kwatsudjuwa le suala linu lirudiya nda. Ika haki, ukaya leo wandru majeshi wendao harumwa mpira, wabaliye mizinga ilo na balle réelle ikao, iyo wandru irumia wakati walo udziro hakuu. Maraya Komori ngamdjo udjuwa udjitamka uliho ndele suala linu. Na yapvo wadjau le suala la pvili, uliho nde barnamaji nkuu yakaya onesiwa ni waziri mzamani wahe matembezi, bwana Djae Ahmada Chanfi yaka waziri wahe mahakama. Wadjau yadja yadungwa ni Ahmed Bazi, yaka waziri wahe matembezi ne misafara. Wadjau yadungwa ni Bi Arifi Tarmidhi, yadja yaka waziri. Mongoni mweze barnamaji nkuu zahao, zahe Plan Comores Émergent. Ikao Djae hatekeleze makalima yanu, omwezi, etarehi, mwaha 2022 ukaya ye Komori ngwaona azma ya ubuwa kampuni ya ndrege ya twaifa idjo baliya le zina la Komori. Leo mwaha 2024, wa Komori, ilo pvandza ikao ngilo la humtoshani, uliho ndo msindano mwapvohao, na ne marashi mwapvohayo, makalima marahafu, uliho nde mawaziri wadungiya yapvo, ya ukaya e Komori ngebiyo ikana kampuni ya ndrege. Ngamdjitamka wodje harumwa e masuala yanu, na ulindiya mpare hawindji harumwa ye telefoni, ye numéro ya WhatsApp iyo, ili mdjiye harumwa mpango wahatru waho usiku wa leo. Naundani ajali madai, awonge gari omba umu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kaza na kuzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala muzipviri nayi. Kazidjukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabaliye armu événement madaino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, amanunga mabungu, mama ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni, halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili wandru waelewe exactement ezadjiri, e pvanu, rumama ndizo zidjadje. Ngarindawo ze enquête, ngamfikiri ya mwaze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rimwambiani ukaya e ligne ibulwa ili mpare mdjitamke harumwa ye masuala mayili ikao riyakaza unwani wo usiku wa leo unu. Epvo nge pvatsina ulatsa wakati, ngarimwishiliyaoni maraya wa Komori, nana wandru wadungao ye matangazo yahatru ili uhadisi. Mwananyasi Yasin Sule ikao we mtrangazadji, bila shaka, ngasina mada mbili pvanu rizitafunyao, ngawena wo uhuriya wa udjitamka harumwa ye masuala yanu, eka hushindi huyadungu, hau ni hunike yo udjitekeleze. Hunike yo niyatekeleze namna ye ze mada zendelea kwezi. Marahaba mendji mwananyasi mtrangazadji Yasin Sule, mnaidjana uparo Fahad Mwandze ikao hakana mahaya 21 ikao haroha, kadjaroha yende yafanye baya, sha haroha yende yashangiriye ye ekipu ya twaifa inu rambao Cœlacanthes. Ika sibabu haralwa hitswa, hauremwa yasi wetswa dju. Ika nde tarehi 28, waziri wa heze habari za ndani, yaho mwezi wa novembre, mwaha 2023, haka hatekeleza ukaya ye enquête ibulwa wanu ngwadjo udjuwa eza sababisha ze ndrongoo zinu. Hata mpaka ndapvaha leo ngasi mwaha 2024. Suala lahatru la pvili, nde barnamaji nkuu ikao Djae Ahmada Chanfi haka hatekeleza ukaya ye sirikali ya Komori ngwaona azma ya udjo buwa kompanyi ya ndrege ya twaifa. Randzi ndo mwaha 2022, leo ngasi mwaha 2024. Eba unu tsi daula msindano, nana yala makalima marahafu, mare marahafu, ya kupvaha owa Komori. Eba eze mada mbili zinu ngodjitamkoje, bwana Yasin Sule? Ya, apvo handani ngamdjo djiya mwana. Naam, rongoa hakumba, banga we hulele telefoni. Rongoa hakumba, sindano tsikure pvo leo yalo en chômage. Naam. Sha mi ngamdjo ndjiye mada mwando, ndo kana unu usikitifu wenda mno, mana mande namna wazamba ngasina kadiri ya mwaha. Sha sisi ngamdjo rongoza fakihi. Mradabi ya hantsi ya tsambwa Komori ndrabo. Parce que enge wakana ukana wafanye enquête harumwa le suala linu wadjoka wafanye randzi hale. Parce que ngamfikiri kana hata ye mndru yafanya shitrendwa shinu, ngemkinisha uka pvala yafanya mezi miraru, omagobani, wasewa wekaze ndrongoo zihisa, harudi haledjeziwa. Ewa, pvanu katsikirizo, zo za nyumeni. Non, non. Baanda tabuhithi razifanya, naam, ngamfikiri kana ye mndru hafanya mezi miraru, wakomori wadiwaze hadisi, wala dhwalina amina ze ndrongoo zihisa yapvo. Naam. Sha kana wambia ndrabo ya ukana mahakama na enquête zifanyishiha na djau na djau. Naam. Rikira dirisa milani ndrabo. Naam. Ani ila système wakautsaha ye mkomori waye, ani ye affaire inu, ike hama pvala ngapvo jugement ngapvo ndrongoo, sha hata yani, wadjuvira mezi miraru, warambwa ka mkomori asadiwaze hadisi inu kari. Kayo kudjaisha le suala linu laheziwa. Na pvo le suala linu, normalement, ikabidi litraitewa ne majeshi randzi. Harumwa conseil de discipline. Voilà. Sha ani, itsoka hama pvala, ani, ngwadjuwa djawa pvahe wandru msindano, bahi, ze ndrongoo zihise, ani, ike hama ipviri inaperçu. Naam. Yapvo, mana randzi ntsu iyo, kamdjaisha pvele suala la dhukurulwa tsena. Suka maliwazi wako, wa mkomori asa hafu mbaye. Ndizo mkwandzao. Ndizo mkomori asa azoya. Mkwandzao mbaye. Sha kapvatsi manu ngadjofanyishiha, sika udjosu, randzi hanu. Naam. Après le suala la pvili, ipvanu, ze compagnie zo zikanga. Haini makatri to baliwa avion tsa ila dwa mbla Air Comores ya dodja yapvo. Yakaudjerwa ni Shemiri. Eyo apvaha ngiyo ndaho. Kwa haini makatri sona nderengwa avion, wala imenyi ho mdu, wala imenyi haze pine, wala djau, wala djau, wala djau. Na pvo yo hata kadja paro kana mbo utu. Apvo shama sha shafa sha sharambe ndrabo. Narifanyile bila wakati aka waziri wahe mahakama idjo yafanya. Sha shadorambia ndrabo na compagnie ya zishindi. Zilo ndaho, au wadjuko rifanyila ndaho. Yapvo huthibitisha izo, huthibitisha izo ramba uka unu msindano wakauvoha owakomori. Nde namna iyo. Izo ngaridjuwao uka pvanu sirikali inu, pvanu sitsovoha msindano, pvanu tsidjaye dahi. Sha pvanu ngaridjuwao uka sirikali inu. Ngaridjo doredjeyi ha mdzima mdzima. Rikaripvirilia msaidie le suala lahe Galawa, leo ngasi harumwa le suala la Djae. Ngaridjo dopvirilie mawaziri wanu ha mdzima mdzima. Naam. Iyo nde mana ukana, ngilazimu wa mkomori ya buhema tsodi ngwahida, eke mawaziri nda wanu. Yapvo mndru yatsini nemba hindru, parce que rangu e sirikali, kodjo hambe mawaziri. Parce que waziri apvasa ri mkomori daba, ya ukana leo, ngamdjo djandjani mwambeka, ngamdjo fanya, ngamdjo fanya. Na muhimu mwone, hata ila juzi Fatihu, yadjamba ukana, ngaridjoka ufanya djau, harumwa le shirika la malozi na djau. Ula upepvo. Ula upepvo, ila tsi ndrongoo djukana pvahanu. Na mtsema mwanika randzi juzi, kamdjaona mba ndrongoo ya saya. Mara twenda pvala, wende wafilmewa, wapara ORTC, ngaridjo fanya djau, ngaridjo fanya djau, ni mashababi, djau na djau. Si nizo nazaliwa mu 2016. Marahaba mendji, marahaba mendji, mtrangazadji Yasin Sule, hodjitamka haho, liho nde masuala mayili rilo nayo usiku wa leo unu. Epvo ngedo upveshela marahaba na ulilia wakomori wapare harumwa Marahaba mendji, apvo sisi ngaridjo shukuria ye Facebook FM, na wadja warishukuria Abdallah Abdou Hassani, ndiyo mbaba Daria, mipango hama nda inu, randiso buwa ye matso wana wakomori dingohi, warohela gori mbali na mbali waluni. Marahaba mendji kwezi. Marahaba mendji wakomori watukufu. Mdungao e matangazo ya Facebook FM. Ngaridjo ulauza rangalie ka ngapvo mwananyasi tsoyi hama yakandza yandjie harumwa wo mpango. Sha Yasin Sule, mwananyasi mwandzo undjie harumwa wo mpango. Naam, mwananyasi, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngarihadisiyo ndasi na ndopvi, ngodjihundru harumwa mkabala ndapvi kwezi? Wadisene mwananyaho Yusufa hunu Lyon. Yusufa hunu, Yusufa iho Lyon, huono ze unwani rilo nazo, engodjitamkoje uliho nde masala yanu ikao ngariyahadisiyo usiku wa leo. Nami harumwa ye hadisi yahe mwananyasi wola ya ulwaya, yo nde mada ya mwando ntadoni ndjiye. Naam. Ni lutsanyi ma journaliste mtsidore shileza si wanashe wanyu, raona ye nde badji la tsiro lila. Baba nu, uitsile wa mwando ulwaya. Pvanu haina mndru ya ulwa ha makusudi ya sirikali, yo ritsi ndo djantsi la tama yokaya, ngapvo fanya jugement. Etsi kari hweshelezeza, ye maraya wa Komori, ukaba ne maraya wa Komori wodi wa zabure. Aba, no si maraya Komori si magaya, kapvatsi udjo ndrongo djo shelezwa mana, pvanu haina mwaha, waha maha mili, wotso ndo djiri action djazila dwaze zapvira. Naam. Yapvo dwaze zapvira pia, leo ngasi harumwa mwana Mndzuwani ya ulwa djana. Yapvo izo pia, djuwa ndo djareze shelezea, mana ndo kana sirikali nge wandru wakana mahakama. Kena ukiri rambe ngaritsaho mahakama, napvo karitsina président harumwa yentsi. Kena ukiri ridje apvaha ridje rilaumu mahakama, ne président ule apvo ndo udjiviwe zidjiriyo. Apvo watsombwa ndo isheleza ne mabanguzi. Mahakama narilinde mahakama ya Mungu. Shiku wandru nda wanu, eke mndru Assoumani Azali. Ezitrendwa zadjiri pvo ntsi dju ritsi laumwe mahakama, mana mahakama ya harenga hatonkodeni. Naam. Yo ndo pvadaye mwananyasi ya ulwa ya harumwa ze ntsapvo za usiku ila. Naam. Eza affaire za ministre djaye ritsile hasana, mana ministre djaye amba ngwadjo dja na compagnie ya avion, wadje la hadja niyo, compagnie ya Azali, wadja na avion ya Azali. Hewa, de jet privé, au? Hewa, ya baba, muteke. Ila de compagnie wamba ngwadjo dja niyo, nda ila ya Azali, apvo ya ridi de ligari lere, wadingo pashiya ula djaye, sha. Ntsi sirikali yo djana mbayi ndo harumwa yentsi dje ya uno wanantsi. Marahaba mendji, marahaba mendji, ngwawe na kalima la hwendjeza ha ngozi yo yapvo. Le kalima ndilo katsu djo tsaho wa Komori rumia ka un jour, un jour ngaridjo wa parisa. Rusike, rusidjisise twamaya, sha un jour ngaridjo parisa Azali no wandru wahahe, un jour. Marahaba mendji, mwananyasi, marahaba. Ikao ngodjihundru harumwa omkabala wa leo. Hokubali undjie harumwa ompango wahatru waho usiku wa leo unu ka nguona unwani mbili. Marahaba mendji. Wakomori watukufu mdungao ye matangazo yahe Facebook FM. Rimwambiani ukaya mndru ngudjo djo upara harumwa e nambari ya WhatsApp ikao riandzi hayapvo de +269 332 70 10, ili mndjie harumwa mpango wahatru ikao wa ukaya heni mfumbili mpango wa telefoni, emaraiya wa Komori wadjitamke, waonese ze fikira walo nazo. Na ye unwani yaho usiku wa leo, ndo muulawa wahe mwanashe watru ikao hakana maha 21, Fahad Mwandze, ya ulawa harumwa ye Malabul Kurra ya iho Maluzini. Na wajau ika nde tarehi 28 yaho mwezi wa novembre mwaha 2023, ikao wafiki usiku wa mfumne. Ye waziri wa ze habari za ndani hatekeleza harumwa ye televizio ya twaifa ukaya anketi ibulwa ili wandru wajue sibabu yahe ye shitrendwa shinu. Ndrongoo ikao leo ngasi tarehi 25 yaho mwezi wa août mwaha 2024, hata mpaka dapvaha wandru kwatsujua eza djiri nda zipvi. Maraiya Komori ngamdjitamkao dje harumwa le suala linu? Wajau harumwa suala la saya, suala la saya ndelihusuo Djae Ahmada Shanfi ikao haka waziri wahe ze habari za misafara ye makati yawo ikao hawaroha, hadja waziri wahe ze habari za mahakama. Hatekeleza ya ukaya ngebidi ye Komori wadjimilikishe na kampuni ya ndege. Iyo ika ndo mwaha 2022. Haroha yapvo Ahmed Bazi hadja, nana wajau Ahmed Bazi hatekeleza ye fikira inu, kaya inu fikira ikao ngiyo harumwa ye Plan Comores Émergent. Wajau Biarifi Tarmidhi hadja, hamba inu ngendjiyao harumwa unkade wahe Plan Comores Émergent. Leo ngasi mwaha 2024. Ye kampuni inu iwono le djuwa au la msindano waka upvaha owa Komori. Wa Komori nganyina wo uhuriya wa udjitamka harumwa ye masuala yanu yo mayili, randzi nde zilera zinu, harumwa ye Facebook FM, nana ye La Baraka FM, ili upara ha ndziya za simu mdjitamke harumwa ye mbawa ya matangazo yahanyu. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, narishiliye ye makalima yahe waziri wahe ze habari za ndani yatekeleza ye makati yawo na uhuliya ze nambari za simu zahanyu. Yaondrwani ajali ya madaima, au ngega riomba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kazi ndrongoo zidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala muzipviri nayi. Kazidjukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabale armu événement madaino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngambo ngu, wana ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulo. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, rumama ndizo zidjadje. Ngarindao ze enquête, ngamfikiri hamwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa ya. Namrudi mwishi Mahmoud Fakridine Mradamu. Sha ngarelewa ka itsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya, maka udjo ya dafi bera ya Komori, ya ondrwani ajali madayi, apvo nge ngariomba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali ka ze ndrongoo zidjiri, zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala muzipviri nayi. Kazidjukala lazimu ka pvanu, majeshi, wadje wabalie arme, harumwa événement madayino, hata arme zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngambo ngu, wana ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulo. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, rumama ndizo zidjadje. Ngarindao ze enquête, ngamfikiri hamwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa ya. Marahaba mendji wangalizi watukufu wa Facebook FM. Ngamdjo udjuwa upara mdji harumwa ompango wahatru waho usiku wa leo unu ikao rimwambiani ukaza unu wa ngizo mbili, ndele suala lihusuo djaye wa Ahmada Shanfi, nana le suala lihusuo ye mnaidjana wa maha 21, Fahad Mandze. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, ngamdjo udjuwa upara randzi nde makati yanu. Rishiye ze fikira zahanyu, uliho nde mada mshindzi, mada mbili rilo nayo usiku wa leo unu. Epvo nge wangalizi watukufu wa Facebook FM, nana ela Baraka FM, hudja ze mbawa za matangazo wakudjiunganya, rimwambiani uka leo wa Komori, ngamdjo udjuwa usihuwa, au mnikiwa mdjitamke, harumwa e masuala yanu. Na inu, tsi namna ya upulivu sheo, sha inu namna ya uyesheleza, e pvanu, ala alhakika, e madhwamana ikao, ngwendesao ye ntsi yahatru, eba ngwarengao laiti, ngwarengao fehemu, e makalima wayatekeleza usoni mwa watrangazadji. Fundi watru Said Yasin, bila shaka, ngodjo nisamiha ukati tsi hupara, ili ridjuwe rai yahaho, uliho nde masuala mayili riyahadisi yo pvanu usiku wa leo unu, ikao, we fundi wangu, bila shaka, yapvo lazima nidjuwe ze rai zahaho, ndele suala lihusuo Fahad Mandze ikao hakana maha 21, haulawa harumwa eshiwandza sha Maluzini, usiku yakenda yashangiriye ye équipe nationale ya Cœlacanthes. Ngapvo le suala lahe création ya compagnie aérienne ikao zitekeleziwa ni djaye Ahmada Shanfi. Masuala yanu yo mayili ngodjitamkoje uliho fundi Said Yasin, fundi watru. Awa udjana masuala ya dissertation na oyo handza mdru djo handzi. Ndawo. Napvo ntsi undani ho hata. Sha suala ya Fahad Mandze. Wala katsi no zindji ndo tsukaya kapvatsi daula, nge wadji wake ezi, nge wadji wake sirikali. Abo mbundo, aka Mkomori, ye kashindi tafautisha daula. Daula wonda mi nawe, wonda ulo kinyume mwa ezi, wonda zeberamu, izo ndru roha, ezi yo roha izirantsi. Ezi yo ralo ni daula. Yapvo ezi wa wandru warengapvo, yo udjo kana sirikali, sirikali roha ezi baki. Basi zilo zo ziraru, kazitsi wontsi dju. Au kaya, ikasaba kapvatsi daula ya hadisi ya Fahad Mandze, ila tsi suala la ukaya hafu, harimwa mzinga ni mndru hafu. Ya uka, wandru mahakama. Wala ndo wandru wazikuhandisi. Karidjamba wandru wawane, karidjamba wandru wadjite mndro, karidjamba. She suala ila haina mndru, randzu wakati ya uba wa hata apvaha. Randzu wakati ula wa hata pvaha, basi hayina mndru nge dhwamana pvo ntsi dju pvaha. Ukaya, mahakama ya udiswani, mwanzi ya sirikali, sha opposition ndo fanya hazi iyo. Kapvatsi, haizo, izo ndo hambia no kaya ngamrengo dhwamana izo nambao, Fadi Mwandze, ila fidia ya kibinadamu ina zo nambao sacrifice humain. Yapvo, ye mahakama kana ndo fanya hazi. Iyo ngiyo dja Aimani. Iyo ngiyo dja Muslim. Naam. Iyo ngiyo dja Bapale. Naam. Iyo ngiyo dja Faina. Naam. Iyo ngiyo dja mwananyanya lwa budu. Raisi wahe SNDK. Naam. Ngaridjo subuti rambe. Apvo ngo kudjuka iyo yambe izo djukandza ambe. Iyo ngiyo dja Nakidini Hassan. Aka Nakidini hafu. Aka mwade hafu. Sha pvo udjo fanyishiha tabuhithi za kitwabibu, kazidjafanyishiha. Na pvanga ridjuka mtaruma wa Roma wu. Apvo tsena nisukaya, ila sacrifice humain, awe mahakama kana udjo fanya hazi ya ndru ikao, ire kumandewa. Ye mahakama katswenda uwo wandru, sha wandru waka ikao ndo uwawa, watsidjadi sunu mwidjusa. Hauka yo baingi yo ndo wenyi kwadjadjuha, ngodjuo ya ukaya, ye pvo udjua, wandru wa partie civile, ye mahakama wo, yo dji porte civile, ya hukumu, mndru ikao kaya, asi, vile mwana hatru shari msamihi, ye mahakama djo kaka samihi mndru ya hukumu mndru, fadhalika mndru ulo hafa. Mswa kamwe le suala ilo. Ngamwelewa ndo le suala ilo, le suala la pvili. Ele suala la pvili, izo ndo hwambia, kaya, ye création yahe compagnie, oyu, amba, wadjaya yapvo, pvanu djaya maskini, ngwe mrehemu, hari hwa mbido na vinyo, enda liuzo msirini. Ewa, hari hwa mbido na vinyo, enda liuzo msirini. Naam. Aka, djaya haelewa, ndo, ndo, ndo. Pvanu ika lazimu hayina mndru. Isilamu, udjo djaya ya mwombe dua. Aka kadjafa, sha ngi mhutadja ze dua zahatru. Na nde mndru, ya, noma ministre handani, ni Sambi, ya subuti, yamba uka mndru anipvaza djo handani Azali. Yapvo hikima itawa. Kamwe djomba zindru adji, na tsodaza dja Bashrafi, ya dazi dja Ahmed Yusuf Jafari, ya dazi dja Mwadovi, Sun Haji. Wa Sun Haji nondo wao. Sha ho, pvira ndo hamba ndo kwando, na sami hilo bantu amini, kata, kadi waze swala, ngukudjo mtabisha. Donc, hadisa usiana ni compagnie iyo. Ya mwangi bulwao. Djaya hamba enda ambi ndrabo. Hazamba, apvo nge victime hauka tsuo, yapvo horo hakana ka garder tahale, harengwa apart, yani nguleshewa. Izo nazo hambia ndo kaya, pvala amba Azarazu, au Lizarazu, Mgaze Lazarus, le dzina mzungu ikawa na hadisi inu, c'est normal, ya ukaya compagnie ndo bulwa. Yo compagnie ndo bulwa en 2005. Iyo nde compagnie Azali yakayo hakikisha kayo ndo bulwa. Irudi waswili compagnie ndo bulwa en 2015. Ika ora, ika Azali, ika nzomana muhu ya lukana sehemu shamsi wala dzina, nsidjo menya rambi ya wandru. Aka Azali autorité publique. Aka le compagnie yo, iyo nde yaka uhatimisha ya makati yala, ya djatri AB Aviation, ma crise, ne intérêt. Ole hadisi yao. Donc, ye swala ze compagnie izo, wanu wadjoka izo ndrabo. Haukaya, amdjoni kwa mfano, waka compagnie lazimu kiwontsi dju, ya shigeni, chance wadjo uyamba. Haukaya, izo hazafanyishiha. Komori bo, wali abdu, watsohambi, wakaya shendu shanyu idzima bahi. Na mtsorinike shiwandza. Ngono, yo ndi aporo mbwabe. Irudi tsena, wama wadjo elo go yahe, ivanine Komori kamwa ya avion. Iyo nde, ndo ba indi nde action yahao. No ike Air Comores. No ibaki Air Comores. Komori kidjashinda fanya hizo. Komori kidjashinda, donc, on a compagnie ya ubo wa Komori, mana, washinda wabuliha Air Comores, makati ya pvira, nda watobulwa ni wazungu. Sha Komori ya Air, Komori ya pvanu, intérêt, ya na usiku, bo, wali ya, watsungu henda, bo, tawapine, yo Ndzuwani na Mwali. Wandru wafu baharini, wandru mengo wafu baharini, watsubuda hata enquête. Hata mborongo zikiko yontsi. Watsu, na kutsi, na ka hadisi ya djaye, habwa mendra bwa zamba. Habwa mendra bwa zamba. Donc, andani mshukuru marahaba kaya, yo nde hazi ya lazimu, iliyofanyiwa ni mtrangazadji. Sha tsi ndo ka suna Azali nda zime tsinkudi, ya zime lele mama, mba ime bala ndo baka hafadhahullah wa jahu. Tsi ndiyo. Ya djuenda swali ye djumwa bangwa la Hambu, ya swali djumwa Ikoni, ya vureze masahire djumwa, ya hwa ya masihu. Omdjula ufe kinde ntswabidi, wamba ime bala ndo baka haswali djumwa hu. Non, inge hazi lazimu ifanye. Abo Mnyezi Mungu nadjele ikeza baki pvanu ngamdjo huzisa. Ina mna Faisal ya hafa. Naam. Mnyezi Mungu nadjele ikeza baki pvanu ngamdjo huzisa. Ni gashi latru waliliyo. Iyo nde hazi mtrangazadji lazimu ifanye. Naam. Nde suala za ndrolo maele na raisi apviri hula ne madjaya muka wa shughuli ndrolo. Donc, ngamhufereshe. Mais inu, yomba miti tamba, ce sont les petites pluies qui gâtent les grands chemins. Sha nde lazima ba, le petit à petit, les officiers, haina utsandza, wala mngwanu wanu. Akana handza, sha nde lazima ufanye hazi yanyu namna lazima. Ndjaka fasaha, ya hadisi ndja maîtriser ndro, ndja yamba inu mna waka uyandza, sha tsambe namna mina shinda. Marahaba. Marahaba mendji fundi watru Said Yasin, ngaridjo urenga mwananyasi mradjina, ikao ambose handza yandjiye harumwa mpango sha Said Yasin haka no mrongoo. Epvo nge wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, washilizi watukufu wahe ye radio ya La Baraka FM, nana ye radio ya Mwadjapari. Salam alaikum. Alaikum salam. Ngwandzo ndjiya harumwa mpango kwezi? Kapvatsi tabu, ngaridjo hunika ye ligne. Assalamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ngari hadisi yo ndasi na ndopvi, ngodjihundru mkabala ndapvi, uliho ndeze unwani ulo nivo. Ngami luparo Masaidi, ngami Paris. Naam. Masaidi ngawe Paris, huono ze unwani ulo nizo hau rihwambiye ili udjuwa udjitamka harumwa ze unwani zinu. Oh, oui, tsidungu mbapvi. Naam. Ya handani nandzo nidjibu, au nambe pvo. Amdjibu ndi, ani ndeza hindru zangu Fakihi Mradabi. Namfikiri uwo mdru ralawa harumwa djera dzima. Fakri Mradabi, waziri wa habari za ndani hau Fakihi Mradabi woyi wa RDDC? Mdru la, mdru urongoya, wo ntsu landa mwenge. Woyi Fakri Mradabi, waziri wa habari za ndani, ikao woyi hao Moroni, naam. D'accord, Moroni ambe sena Mbude kanga mwele wando, non? Non, non, Moroni. Fakihi Mradabi, ola nde wahe le bavu la Mbude wahe RDDC, naam. D'accord, apvo ngamtso amba izo nimwisha oyi hamba yao. Naam. Mana heli ya rongowa yao. Naam. Uka tsaho samaha kazina fanya tsena. Ngiyo hama, aho leo, leo mfumbili ufanya mpango uwo. Aho leo ndo yatsaha we samaha na iyo ndrongo ikao ipviro wakati ze ndrongo zila zarendeha. Zinu archive ritiya ili rilamwe maranya wa Komori. Tselewa ndro, tselewa ndro. Naam. Mana nihwambiya uka ngizo hama nguzambo leo. Halafu nge pvala haka, nge haka hamba za kweli. Rangu ndo siku mwana ola yaremwa yahafa. Ani yatsahe samaha iyo. Basi kapvadjadjo rudi pvadjiri za saya, na za saya, na za saya. No wauwa, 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 wauwa. Apvo iyo samaha ya ndrabo. Naam. Ndo subuti nambe uka yapvo yena ndrabo, thumma yena ndrabo, ila tsi nde heli wandru wetsaha samaha. Zuma Madi Ismaila hazamba, hamba heni wambo ndrabo na mba ndrabo. Ye mwidzi ya paro mwidzi. Natswa hele dzina lahe, natswa paro hele dzina lahe. Naam. Apvo nge, yeye, ngudjo paro hele dzina lahahe, yena ndrabo, tsena na ndrabo zindji. Mana pvanu si Wakomori ridungu, wendji ridungu, mi nde kina nadunga usiku, ya mwanamme uwo yakapvehwa ho mahakama. Yabalwa ze fiya yaroswa mbiyo, hama ndele pvala la hiba ye nyama laroswa mbiyo. Halafu, yena ndrabo, wauwa, warudi wauwa, pvwaulwaya, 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 wendji na wendji. Halafu ngadjo subuti rambe ukaya, nyi ma journaliste, wandru wahulipvwa ndro, ridjo handza. Mrentsi hadisi uka nganyina sirikali, ba kamsina sirikali. Nganyina maadui. Eka ye mndru ndo wo, hau mndru nda wao, Yo maadui yahe Komori, sha wo tsi wandru wadjoka uhenda hata wasove wanadamu. Izo zipviri, izo zipviri zipviri. Ani upande uka pvanu ngasina sirikali, izo zipviri. Apvaha namdjitsahe, au ridjitsahe si maraya wa Komori, embapvi rabaki. Parce que wanadamu wafu piya. Apvo ngapvo wandru walo harumwa entsi ya Komori ka kwatsudjuwa, ze maiti zilawao pvanu, zehenda ne zilawao iho sha twarabu ngutsowana na maiti. Twarabu ngutsowana na maiti. Azali ngutsanda hula nguzino na pvala maiti mbili ndraru ngazitsihwao hula mdjini yahenda. Apvo nge, voilà. Zipviri hwindji, zipviri hwindji, zipviri hwindji. Apvo tsika nani. Yele suala la pvili kutsulindjia. Voilà. Upande wahe, yahe ya mviyo. E compagnie, oui. E compagnie, yo. Ipvo ntsiparo sha, mwana, ntsomba wo, tsidjindo pviwo yamba ukaya. Pvanu hata ngamdjo eshelezeza, ba ika ntsimu, hado parwa J Airways. Naam. D'accord, basi uwo, djaye uwo, habari yahahe, tsishiye mwana wa Azali, hamba ukaya ngamwandzo mfanye wadjinyi wa Komori. Parce que lo mundru mdru ikao, ngudjoka upveha shirika sijui la nahupvini wala mba shirika Emirates, lini. Emirates. Kapvapvo, mdaho kapvapvo. Naam. Nalidjoka udja Komori, arudi ngudjulwa, ani ngudjulwa harumwa, ani ye Afrika. Dunia. Ye Afrika, kapvapvo utsife. Apvo nge tsikandza nambe ukaya, apvo kweli, kweli hazamba ndro, ndro ya udjuwa mbaba hahe ndro, ngudjulwa. Sha nge mbaba hahe kweli ngudjulwa. Nge mbaba hahe ngudjulwa, e avion ya juzi ila kedja djunda ya arrêté. Ndahupvini, ula ndahupvi bwa mkubwa. Ndahupvi kunambi. Addis, Addis. Inu ya, ndahupvi uli Bourges, tsi ya mwa ndahupvi. Bourges, Bourges. Bourges. Voilà. Kedja ndo ya zingara pvala ye hantsi waifungwa mikabaya na hamba na fidjo na ndi ye hantsi wa pvala hoka ketsushinda yalipvwa. Ya pvapva hangu rambiyo za nyumeni ila jet privé Azali yaka huirumia izingarwa hunu aéroport ya Bourges Farantsa. Oui, oui, ndiyo yapvo, ndiyo yapvo. Hasiswa pvo ntsi nda ina ambari. Apvo nge izo mfikiri zidjulwa, zidjulwa, ngwazipvuwao, haka udunga avion nyindrwadji, Azali. Halafu, apvo kweli, ngupveho mashirika, tsena nguyapveho nuru, mana hakopo iyo hapashiya hata, apveho wenyi ngwandzo, zemali zahao, kazitsuparihaniha. Ambese makiyesi yahe daula ya Komori, yahisa, wadungu djayi hweze conteneur zilipviwa piya mapesa hasasa nyarenge, apvo kapvatsi hata demande ya avion ya zingarwa ihantswa yapvo. Aya, apvo nge yapvo mimi nga mkazo yapvo. Assalamu alaikum, tsikandza nambe ukaya nyi ma journaliste, wandru wa huli wandru, mtsidjo riheziza, si maraya wa Komori ukaya pvo si, nyi maraya pvanyu, ukaya ngapvo sirikali, kapvatsi, si wandru riyesho bahi, be ezidjo udunga yapvo. Azali wo ngudjo subuti yarenge ma mercenaires, yawalipve, wadje wahepvo dju yapvo, warirozi mizinga pvo piya, kapvana baki hata. Eduna ngedjo handisa ukunda rangu Komori iho. Apvo mwambi mbiyo, arikena tamaha zo kaka ridja shinda ra mrema, apvo ende djo rirema. Nge ritrende rimrema idjo kandje matsi mzinga tsi ndini, sha ndeze hadisi zahahe ngizo zindji, ngizo ngazirisao, ngizina twabia mbi, twabia mbi zindji, zindji, zindji. Wallahi. Ngaziliro nayi. Marahaba mendji. Président kadopvira ndja midjini ila mbuzi na mde na ndini, ani yezina. Non, djumwa kadozini wa helila. Non, non. Marahaba mendji, Assalamu alaikum. Marahaba mendji mdzadze hatru, mwanamshe hatru, heze fikira wazitekeleza pvanu. Uliho ndeze unwani zaheze mada rilo nizo, ngamdjo djuwa upara harumwa ye 332 70 10 harumwa mva wa WhatsApp, ili mdunge mdjiye, mwonese ze fikira zahanyu uliho ndeze unwani mbili rilo nizo usiku wa leo unu. Rimwambiyani ukaya unwani yaho usiku wa leo unu, ndele suala lihusuo Fahad Mwandze ikao woyi mnaidjana, ikao hakana maha 21. Maha 21 ikao hende harumwa mpira wa mndru wakaudjihundra harumwa eshiwandza sha twaifa sha iho Maluzini, ili yende yashangiriye yekipu ya Komori. Ika sibabu haremwa nyasi halawa duniani. Randzi ndo siku iyo, pvafanyiwa boneso ye tarehi 1 ya mwezi wa desambru, ikao ika usiku wa djumwa. Hari ye mndru yafanya she itrendwa habaliwa udja mbeli mwe mahakama. Hata mpaka ndapvaha wandru kwatsudjuwa. Na mwishiyo izo waziri waheze habari za ndani yazitekeleza, ye tarehi 28 ya mwezi wa novembre, ikao Fahad Mwandze hende na upvadingo ye dunia, leo ngasi tarehi 25 yaho mwezi wa août, mwaha 2024, ko mndru udjuo eba edawa inu irudi ya ndapvapvi. Na mwishiliye waziri waheze habari za ndani, Fakridine Mradabi. Sha ngarelewa kaitsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya maka udjo ya dafi bera ya Komori, ya ondwani ajali madahi, awo nge ngari omba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kazi na ngozidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala lazimu zipviri namna iyo. Kazidjukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabale armu, harumwa événement madaino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge tsauswama, amanonga mbungu, wana ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni she itrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, nge uzifungoni, halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu rumama ndizo zidjadje. Ngalindawo ezi enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Facebook FM, ye mada ya pvili rilo nayo, djaye Ahmada Shanfi yatekeleza mwaha 2022, ya kampuni ya twaifa ya ndege, idjoka ya le dzina la Komori. Haroha yapvo hende waziri waheze habari za mahakama, Ahmed Bazi handjia, hatekeleza ka le azma ngilo, ya ukaya ngendjiyao harumwa ze barnamaji zahe Plan Comores Émergent inu rambao PCE. Bi Arifi Tarmidhi handjia, hazitekeleza wadjao. Leo mwaha 2024, eba unu tsi msindano wakaupvahwa owa Komori, eba unu tsi mtsanga wakahandza utrilwa matsoni owa Komori, ngamdjo udjuwa upara harumwa enambari ikao rimonesani pvanu, ili mdjiye harumwa ompango wahatru waho usiku wa leo unu ikao mpango wahe ye Facebook FM. Nande la Baraka FM, hudja e Comores Info ikao ripatana harumwa ompango wahe appel sur l'actualité. Ngamdjo udjuwa upara randzi de makati yanu, ili mdjitamke, uliho de masuala yanu yo mayili. Rimwambiani uka esimu, sa ngiyo tayari, ngamdjo udjuwa upara e makati yanu, wangalizi watukufu wa Facebook FM, na umwambiani uka ompango wahatru unu ngaridjo huzia randzi ndapvo saa 2 na dakika 55 lera za hunu Farantsa, ili rifanye tarjuma ha lugha ya Kifarantsa ze mada rakanazo pvanu. Epvo nge wangalizi watukufu, ngarilindao ze simu zahanyu, rimwishilieni uliho de zidjiriyo harumwa e masuala yanu yo mayili. Na umwambiani uka pvanu ye hazi ya kimtrangazadji ndo ukaya yashinde yahashirishe maraiya wahahe, yaelewe nge dingohi owandru wa siasa wanu kaya, eba wandru wanu ngwarambia ukweli, eba wandru wanu ngwarambia ndrabo, bila shaka ngwarambia ndrabo. Sha pvanu izo omsomo muhuu ridjo urenga harumwa za ndrongoo zinu, ndo uka pvanu ye patron wahe ntsi de raiya. Haukaya uwo de uhulo shingo, pvwarengwa mapesa, yenda yetiniya e waziri mafura. Yetiniya e directeur mafura. Yetiniya e gouverneur nane raisi mafura. Hauka heni kwindi yamba hindru raiya Mkomori yahulao ngapvwarengwa uthumuni, baishe centime, yendeleya harumwa le sanduku la daula, iyo de itsongezao ye wala mawaziri wakana magari, wakana mafura, wakana ze privilège mbali na mbali. Yapvo, le kalima ilo ngebidiyo e maraiya wa Komori waelewe ukaya, wala watriya we makoti, wepashiya ze vitre teintées, nana udjusa makurunundu wetriya cravate, wala tsi de mapatron. E mapatron ndasi, eka ramba uka ngarikozao, ngebidiyo washiliye. Parce que sisi de mapatron, kena ukiri leo raiya Mkomori, mwaha 2024, ike she itrendwa shinu shidjiri, hata mpaka ndapvaha, wandru kwatsudjuwa Eza tsongeza, eza sababisha eshe itrendwa shinu hindri. Wakomori wadjaule suala lahe kampuni ya twaifa ya ndege, yatekeleziwa ni waziri djaina ni mawaziri wapvira, warenge miadi usoni mwa Wakomori, leo ikao ika ndo mwaha 2022, hata mpaka leo, wandru kwatsuona ze alama zahe ze ndrongoo zinu. Baishe, Nour El Fath hamba, enga mwandzao hindri, ko risari hadisi ndasi ne ze kampuni, hama Emirates, Komori ngedjulwao pvo rilo na Union Africaine. Sha ye masuala yanu, bila shaka ye maraiya, nganyina uhuria wa udjitamka harumwa ye masuala yanu yo mayili usiku wa leo unu. Ikao ompango unu ngodjo ndo hendelea heni mfumbili. Randzi ndapvo saa handa lera za hunu Farantsa za masihu. Komori ngedjo ka randzi ndapvo saa mbili lera za iho Komori za masihu. Ngodjo uziya pvo saa 2 na dakika 55 lera za hunu Farantsa, iho Komori ngedjo ka saa 3 na dakika 55 lera za iho Farantsa, ili ufanya tarjuma ha lugha ya Kifarantsa. Ukaya, pvanu leo owandru wadunga ye Facebook FM, tsi Wakomori bahi, sha ngapvo wadjeni wadjau, ikao nge bidiyo waelewe izo rambao pvanu. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, ngaridjo urudi, rimtiniyeni ye makalima yahe, ya Mahamoud Fakridine, ya yatekeleza uliho ndeshe itrendwa shinu. Maraya. Sha ngarelewo kaitsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match. Haya, maka udjua ya dafi ye bera ya Komori. Ya undrwani yadja angalie madayi. Awo nge ngari omba Mungu. Zitsidjiri tsena. Na ukubali kaza na uzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala muzipviri nayi. Kazidjukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabalie armu événement madayino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngambo ngu, wana ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, unyishe trendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulo. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, rungama ndizo zidjadje. Ngarindawe ze enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Ete maraya. Sha, ngaridjo betia Fakri bemwishiya, ye makalima yahamba Fakri Mahamoud Mradabi, na ulindi ya ze simu zahanyu. Ya undrwani yadja angalie madayi. Awo nge ngari omba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kaza na uzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala muzipviri nayi. Kazidjukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabalie armu événement madayino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngambo ngu, wana ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, unyishe trendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulo. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, rungama ndizo zidjadje. Ngarindawe ze enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Nana wahe Ela Baraka FM. Mdunga wo mpango wahatru wa haina mfumbili, Appel sur l'actualité, ngo paro uliho ezidjiriyo harumwa yentsi yahatru. Rimwambiani uka ze unwani zahatru za usiku wa leo, mnaidjana wa maha 21, uparo Fahad Mwandze ikao, hende na utolwa nyumba za ulemenguni, naye hende na udzihwa harumwa omdji wa Irohwe, ye tarehi 30 yaho mwezi wa novembre mwaha 2023. Na ikaya nde tarehi 28 yaho mwezi wa novembre mwaha 2023, e waziri waheze habari za ndani, Bwana Mahamoud Fakreddine Mradabi haka hatekeleza usoni mwe televizio ya twaifa hadhir, ukaya wanu ngwadjo djuwa esibabu yahe shitrendwa shinu. Leo tarehi 25 yaho mwezi wa août, mwaha 2024, raha owakomori ngwaona nyora wahimi ili ulindiya eza djiri hindri, eba ula tsi mtsanga wakautilwa ho matsoni usoni mwe maraya wa Komori. Ya uka nge bidi wandru wanu warenge light, ya uka ngwarongoza wandru wendza nkili. Pvanu kwatsurongoza malaba. E maraya wa Komori, ze archive, ze ngizo pvanu. Ngaridjo do waeshelezeza e makalima ikao wayatekeleza, e makati rakanayo. Yo nde maana ikao ritekeleza e mfumbili ila yapvira. Harumwa le suala la galawa mwishi ya Houmed Msaidie. Leo ritsaha ritriye waziri wa heze habari za ndani. Wadjau harumwa ye nukta ya pvili ya mpango wahatru wa leo, wa leo, harumwa le suala linu, ngapvo le suala lahe compagnie nationale, lihusuo compagnie aérienne. Ikao randzi ndo mwaha 2022, bwana waziri Djae Ahamada Champi yatekeleza ukaya ngiyo harumwa ze barnamaji zahe Plan Comores Émergent. Leo ngasi mwaha 2024, eba lila ula tsi msindano wakaupvahwa owakomori, eba ula tsi mtsanga wakautilwa dzitsoni owakomori, ili wado waonesa ze barnamaji ndjema, nane ze fikira ndjema, walo nizo mwahanywani, sha ezi trendwa bombo. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wa radio ya Mwadjapari, rimwambiani uka mpango wahatru ngamdjo djo upara, randzi nde makati yanu, na tsi hale pvanu mpango unu ngodjo ukaza kifu, apvo yaka ngaridjo ukaza kifu, randzi ndapvo saa 2 na dakika 55, lera za hunu Farantsa, za masihu, iho Komori ngedjo kaya saa 3 na dakika 55, lera za iho Komori za masihu. Yapvo nge wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wahe la Baraka FM, nana ompatano wahatru ndasina ni Comores Info, harumwa ompango wahe mfumbili, wa haina mfumbili unu, ngarilindiyao ze mantilifoni zahanyu ili mdjiye harumwa ompango wahatru waho usiku wa leo unu. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wahe la Baraka FM, rimwambiani ukaya ngamdjo udjuwa undjiya randzi nde makati yanu. Yapvo nge ndo ulinda ze telefoni zahanyu ili mrenge funvu harumwa omva waho mpango wahatru waho usiku wa leo unu. Ikao ngasina unwani mbili rizihadisiyo pvanu. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wahe la Baraka FM, ye linyi ibulwa ili mdjiye harumwa ompango wahatru waho usiku wa leo unu na rionesa ye nambari ya simu nde +269 332 70 10, harumwa omva wa WhatsApp, ili mdjiye harumwa ompango unu. Na ushukuria wandru ikao wandjiya harumwa ompango wahatru usiku wa leo unu, na umwambiani uka heni usiku wa mfumbili, ngaridjo doka pvanu ye zilera, randzi ndapvo saa 6 za masihu za hunu Farantsa, iho Komori ngedjo kaya saa 3, ngedjo kaya saa 2, samahani, afwan, saa 2 za masihu, hata pvo saa 2 na dakika 55, lera za hunu Farantsa, saa 3 na dakika 55, lera za Komori za masihu, leridjo baya ompango wahatru unu. Na ndo mwambiani ukaya mndru yatsisente, heni raiya Mkomori, ngudjo djuwa utekeleza ye fikira harumwa ompango wahatru unu. Ro washangiriyao, ro walo kinyume, uliho ndeze unwani riko uzihadisi pvanu. Haukaya heni mfumbili, ngarikao na unwani, ili uhadisi ndasi no Wakomori jimla. Narishiliye, ha mara ya saya, haukaya karina ulemewa utiya e makalima ya Mahmoud Fakreddine, ili ulindiya ze nambari za simu zahanyu, mpare mdjiye harumwa ompango. Sha ngarelewa kaitsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya maka udjo ya dafi ye bera ya Komori, ya ondwani ajali madai, apvo nge ngariomba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kazi na kuzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala muzipviri na nayo. Kazidjukala lazimu ka pvanu majeshi wadje wabale armu, harumwa événement madaino, hata armu, zirumilwa, wadi risasi hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngambo ngu, ngama ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, nge uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, ngama ndizo zitsadje. Ngarindao ezi enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Pepe maraya, sha ngarelewa kaitsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya maka udjua yadafi beramu ya Komori, yaondwa ni ajali madaima, apvo nge ngariomba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kazi na uzidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, quelque part, muzipviri nayi. Kadjuka lazimu ka pvanu, majeshi, wadje wabale armu, harumwa événement madaino, hata armu zirumilwa, wadi risasi hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu ngambo ngu, ngama ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, nge uzifungoni. Halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, e pvanu, ngama ndizo zitsadje. Ngarindao ezi enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Harumwa le suala lenu. Fahad Mwandze ikao hala homdjini Irohe ya Rashid. Hakana maha 21. Hadjitekeleza harumwa eshiwandza sha matwaifa sha iho Maluzini ili hwenda yashangiriye ye équipe ya Cœlacanthes. Baada ndo mdjihundro hahe, hende na usekuliwa yasi. Yasi ikao isababisha shimtowa nyumba za ulemenguni hana akili. Ika nde tarehi 28 yaho mwezi wa novembre, mwaha 2023, e waziri makamwishi ya Mohamed Fakridine, e makalima yayatekeleza. Hadzihwa e yahowa tarehi 30 yaho mwezi wa novembre, mwaha 2023. Ye djumwa yakawafiki tarehi 1 yaho mwezi wa décembre mwaha 2023, ye jeshi utuhumlwa uka hafanya she itrendwa ili utowa Fahad nyumba za ulemenguni, pvwafanyiha boneso harumwa ye mahakama ya Moroni ukaya apvehwa mbeli mwa iwapvili mwahe procureur wahe jamhuri. Randzi ndo usiku uwo hata pvaha ko udjuo, e ndapvapvi wandru warudia uliho lile suala la Fahad Mwandze. Leo ngasi tarehi 25 yaho mwezi wa août mwaha 2024. Wakomori ngamrambuwao, ngammonao enamna yentsi yahatru yawaswilishiwa. Sha le kalima ridjo uzamba harumwa ze ndrongoo zinu. Na mwashelee yenyi madhwamana ikao nganyina ze dhwamana leo. Ya ukaya woyi mna idjana. Woyi kadjaroha yende yahibe, kadjaroha yende yafanye nkodo. Sha haroha yende yaone mpira. Na mweshelee, mdjinike imani, yeka ola haka mwana hanyu, ye mdjofanya. Leo, mbaba Fahadi yatsouona Fahadi Mwandze usoni mwahe, mwana ikao ka leo hamfayi, ngufanyo mba hazi yangalia mze wahahe. Mdzadze mwinyi umzaya ya mezi shenda, yakana ye humbani, yakaulinda uka Fahadi ngudjoka mwana wa uka yamleze nkundwe usoni mwe mabani hahe. Sha Mnyezi Mungu hatamani, yahundra, yaani hatamani yende harumwa ze nyumba za ulemenguni zitsona risala. Sha ye darasa yabidi wandru warenge, ngebidi Wakomori wananuliwa wadjuwe ye hadisi inu. Yende heli inu hata mbi, madhwamana mwende sawa. Zinu fidiya zitolwao. Leo mdzadze wa Fahadi yadjoka dayi na Fahadi wa bavuni, Fahadi Mwandze, mna idjana wa maha 21. Yarolwa hitswa bahi, bahi, bahi. Wandru kwatsudjua eza tsongeza, wandru kwatsudjua eya mwando pvi. Mbaba, mwinyi uzaya mwana. Yakaulinda Fahadi yadje yamfayi maudu. Yakeshandza shomelea. Yarolwa hitswa. Hata mpaka dapvaha. Mwaha 2024, mwezi wa août. Hata mpaka dapvaha wandru kwatsudjua esibabu yaheze habari zinu. Hewe, henyi madhwamana wa daula. Mlo na ze dhwamana zinu. كلكم راع، كلكم راع, ngamdjo huziswa maudu swa kiyama. Ngamdjo huzisiwa. Nyi madhwamana wa dini mwazingiza emafutora. Mdjo djuwa uweshelezeza emadhwamana walio na zembawa za kihifadhwi. Na zembawa za kijeshi. Na zembawa za kimahakama. Uka enye. Ye nkunzi ya pvimwa mwandziwa, myengi ngudjo pvimiwayo. Duniani linu turu ripvirao. Ze maiti henu siku wandru washelewa uka mwanadamu ola haka pvanu hafu. Ngapvo iho rilindiwao. Iho kapvana uka juge d'instruction djoka uhudifai. Kapvana uka avocat. Mnyezi Mungu ngudjo namza wo ukweli waheze hadisi zinu. Ba ngapvo wandru ikao ngwafikirio uka utowa roho yanu madji wandru ngwanwao. Maudu swa kiyama heni mwinyi utowa mndru baishe damu. Apvaha. Baishe mwinyi utowa mndru damu, ba ntere titi ya damu. Mwinyi urenda mndru nayi duniani. Maudu swa kiyama ngudjo uzisiwa, fatsuze mndru yatowa mndru roho. Na linde ukaya maudu swa kiyama, nguono nyangu ye mahakama ya hunu duniani. Linu turu. Inu décoration. Sha iho rirendao, hondo pvwalo ze habari. Haukaya ngaridjo huzisiwa, heni mndru izo yafanya, nizo yarenda. Usiku uwo, kapvana uka, mi mwana wa fulani, mi mbaba hangu haka waziri, mi mbaba hangu directeur, mi mbaba hangu gouverneur wa Banque Centrale, la. Usiku uwo makalima ya ukana ukiri. Ngodjo uzisiwa, ngodjo hukumulwa, iho ndo pvwalo wizani wa kweli. Sha ye mahakama na zinu, linu turu la dunia, ili mkinaize emaraiya, wamuaminini nizo mwambao. Sha eka izo mwambao zirendeha bombo, ye zitrendwa kazitsi. Yapvo owakomori ngwadjoka umuaminidje? Ngwadjoka umuaminidje? Makalima tsa yanu ya waziri wa habari za ndani. Hata mpaka ndapvaha ko ndrongoo zatrwa ndziani ili udjuwa ye sibabu yahe mna idjana ikao Fahad Mwandze hakana maha 21. Wo mna idjana kabisa, haulawa harumwa eshiwandza sha Maluzini. Kadjapariswa harumwa widzi. Kadjapariswa na shonode ya uwe mndru. Sha handza yende yashangiriye ye ekipu ya twaifa yaho mpira wa mndru inu rambao Cœlacanthes. Ika ajali hatolwa nyumba za ulemenguni. Watukufu wahe Facebook FM nane la Baraka FM, ngamdjo udjuwa upara. Le suala la pvili, lelihusu e kampuni ya twaifa ya ndege, djaye yazitekeleza omwaha 2022, ya ukaya e Komori ngebidiyo wakena kampuni ya twaifa ya ndege, uliho ngendjiyao harumwa ze barnamaji zahe PCE, yinu rambao Plan Comores Émergent 2030. Leo, ngasi mwaha 2024. Ze ndrongoo izo, hama ula msindano waka utulwe maranya ya Komori. Maranya ya Komori mrambuwe ukaya pvanu, emipango yahatru inu, ini uhashirisha eranya mkomori yaelewe, owandru wa siasa, ro walo harumwa yezi, ro walo kinyume, owandru wanu kweli, ngwaona ya ibra, ngwaona ya imani usoni we maranya wahao. Hauka emaranya rimwambiani karina ula wa uredjeza pvanu, ye ranya nde patiro waho wandru wala wapashiyawo emakartikati. Hauka heni raya mkomori uhulo mbahindri. Baishe zalmeti. Baishe shingo. Sha ngapvo fununu lidjusiwa opvala lindjiya harumwa emasanduku ya daula, ili yende yaharamiye emawaziri. Yo nde itsongezao emawaziri wafanye misafara. Yo nde itsongezao emawaziri watrinwa mafura. Yo nde itsongezao yanu rambao magouverneur, nana ye maraisi waliyo wapashiyao. Yapvo eka mkomori kudjashinda wafahamu le suala linu kaya, pvanu wewe nde patiro, sha tsi nda wala wapashiyao emagari, rotsobaki harumwa omsahala bombo unu. Rotsobaki harumwa omsahala bombo unu, na hambwa ze ndrabo, na utrilwa ze maquillage ya ukaya, pvanu na usiku kadha, pvanu na dati kadha, pvanu na ndrongoo kadha, ngapvadjo udjiri kadha. Hodo tunda, rihundre pvala zila ndrabo, aswilan abadan. Haukaya emana renga ushabaha shinu, ngapvo wandru ikao redja pvanu, ngwambao ngarambao mnyanya, la, karitsuamba mnyanya. Ngaritsungo hamba izo, ye madhwamana, ikao leo ngwaona ze dhwamana, wazambao, na ngaridjo wambia ukaya ngamwendesao nayi, nganyi na swarafa mbi, ngamwambiyao emaraiya wa Komori ndrabo. Raha wedjaelewa ze ndrongoo izo, karina urantsi huyeshelezeza, na unika fahamu emaraiya wa Komori, ekukana mrambu wendro, wandru mafanya siasa wanu, wandjiyao ho midjini hanyu, na uswali djumwa, na umnikanize miadi, ekukaya ngebidiyo mwagabili, mwambe rile mwahisha ndrabo. Mashisho kuveti, sha emakuveti yasa yadja ya madji. Emakuveti yasa yadja ya madji. Mnaidjana wa maha 21. Fahad Mwandze. Kadjaroha yende yahibe. Sha hakenda mpirani yende yarema. Yes. Mzinga harumwa she itswa shahahe. Pvwake wandru wado hamba ka ze ndrongoo izo zipviri, la. Ngarambao ka zipviri nayi. Sisi ngaridjo hamba zipviri nayi, na si ngarilindao ridjuwe eza sababisha ze ndrongoo zinu. Namna djedje mwanajeshi yaroha randzi kandaani, yakana bunduki, yakana iyasi, sha huwa mndru, raiya mkomori hama ndaye. Pvanu Komori kwatsuwana na Tanzani. Pvanu Komori katsuwana na Somali. La, unu mpira wa mndru. Mwana mkomori yaroha yende yaone mpira wa mndru. Yende yarema iyasi. Hata idje isababishe balle réelle. Enyi madhwamana wa kijeshi, yapvo yodje? Enyi madhwamana mlo na mahakama, yapvo dje? Ndehelinu, ndehelinu hata ndi? Ha? Wandru ikao, ezombo zinu zo uka mahalani zo uyeho. Mbuliye kweli. Ze armu zinu zibalwa henda harumwa mpira wa mndru, zende zarumiliwa maraiya wa Komori hama ndanyi. Ikao owendji wahe majeshi, ngamrutsungo kada sinani harumwa ze mashuhuli. Leo mwanajeshi ngonikiwa amri wende wauwe raiya mkomori hama ndawe. Na maudu ngodjo bala le gari lahaho. We mwanajeshi mkini, yaka ngawe namba gari lihise mafura, ye raiya nde udjoka uhusindiha. Sha tsi ndola yapashiye katikati. Ngebidiyo mwelewe, mrenge ibra, mrenge ye ampleur yaheze ndrongoo zinu. Nyi wanajeshi mliyo leo. Yauka etarehi nge mholaoni. Etarehi ndo hakimu. Nana emadhwamana mliyo leo mlo na ze dhwamana zinu. Etarehi inu yo djapipa. Kamata dinu tudani. Izo wapatsa ngodjolipvwa. Na bila shaka, ye mahakama mahuu, tsi nda hunu duniani. Ye mahakama mahuu, ndayo rendao, ikao, yao, kamhodari hata kuna uyatao. Hamba ndrabo duniani hata, jongle hunu hata, sha maudu swa kiyama. Ye mahakama yao kuna uyatawa, ngodjo djibu izo wazifanya. Ngodjo djibu emakosa wayafanya, ngodjo uzisiwa maudu swa kiyama. Yapvo nge inu namna ya ufanya ibra, na namweshelezizano, uliho ndanyi mdjihundra oharumwa ze mbawa za hifadhwi, ya ukaya, eka mndru hambilwa afanye ndrongoo, nge bidiyo yafikiri nkado djana hata nkado shiwi. Mimi, Ali Abdu Mkubwa, eka tsamba nene na uwe mwanama, ndjo kubali. Inga mna muwe sababu hundri ni hundre hindri. Ikawo mimi mwanadamu, itsodjo kiri na benga modo na muwe, mimi nife mimi. Rieshelezizane, hauka izo ndeza lazimu. Rike harumwa ye ndziya ya unyenyekevu na uyeshelezizana uliho nde maraya wa Komori. Narishiliye Mahamoud Fakridine, na mwambani kama ya kidakika. Udja ya djanga le match. Haya, maka udja ya dafi bera ya Komori. Ya undrwani ajali madai. Apvo nge ngari omba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kaza ndrongoo zidjiri, zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala ladhimu zipviri namna iyo. Kazidjukala ladhimu ka pvanu, majeshi, wadje wabale armu, harumwa événement madaino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, ngatsaha uswamaha, apvanu ngamomba Mungu, pvanu ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni, halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, pvanu, rungama ndizo zidjadje. Ngarindawo ze enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Ite maraya, sha ngarelewa kaitsi haki. Mutru yakaudja yadjanga le match, haya, maka udjo ya dafi bera ya Komori, ya undrwani ajali madai, apvo nge ngari omba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kaza ndrongoo zidjiri, zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala ladhimu zipviri namna iyo. Kazidjukala ladhimu ka pvanu, majeshi, wadje wabale armu, harumwa événement madaino, hata armu zirumilwa, wadi risasi, hata watolwa roho. Apvo nge, ngatsaha uswamaha, apvanu ngamomba Mungu, pvanu ndizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena ka e jeshi, uni shetrendwa shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni, halafu ngapvo enquête ya bulwa. Ili ondro elewe exactement ezadjiri, pvanu, rungama ndizo zidjadje. Ngarindawo ze enquête, ngamfikiri harumwa ze ntsu zidjao, ngamshinda mdjuwe zaidi, upande wa yangu. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Ribakishiwa na dakika ntsanu bahi, na ubaya ompango wahatru wa usiku wa leo, ngamdjo udja upara harumwa ze ndziya za WhatsApp. Ze ndziya za WhatsApp, ikao rimnikani pvanu, ili mpare, ngamdjo upara harumwa ye +269 332 70 10, ndjiye harumwa ompango wahatru wa usiku wa leo, ye unwani ya pvili, djaye Ahmada Shamfi hatekeleza, omwaha 2022, barnamaji nkuu ya utunga kampuni ya twaifa ya ndege. Hata mpaka dapvaha, le shirika ilo kalidjaona le djuwa. Maraya wa Komori, ngamdjitamkao dje, uliho ndele suala linu, harumwa ze habari zahe masuala yanu yo mayili. Nganyina uhuria nasi ribakishiwa na dakika 4, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, na washilizi watukufu wahe Yala Baraka FM, ili ribaye ompango wahatru wa usiku wa leo unu ukao, heni mfumbili, ngaridjo do redjeilana pvanu, ili hudja rehadisi uliho nde masuala yaremao yentsi yahatru. Yo nde mana ikao si ukana unwani mbili basi, mada mbili bahi, ikao si uzafishe ili emaranya wadunga ompango, waone eze mada rilo nizo. Ritsauwa Fahad Mwandze, ikao hakana maha 21, ende na urala hitswa harumwa eshiwandza sha matwaifa sha iho Maluzini. Hadzihwa ye tarehi 30 yaho mwezi wa novembre, harumwa omdji wa Irohe. Ye tarehi 28 yaho mwezi wa novembre, mwaha 2023, ikao usiku wa mfumne, ye waziri waheze habari za ndani, Mahamoud Fakridine, hatekeleza he namna inu, narimwishiliye, raha ridja bayo mpango wahatru, narimwishiliye. Sha ngarelewo kaitsi haki. Mutru yakaudja yadja angalie match, haya, maka udjo ya dafi ye bera ya Komori. Ya undrwani ya djali madayi, awo nge ngari omba Mungu. Zitsidjiri tsena, na ukubali kaza na ngozidjiri zipviri nayi. Zo zadjiri, kazidjukala muzipviri namna iyo. Kazidjukala dhimu ka pvanu, majeshi, wadje wabalie armu, harumwa événement madayi inu, hata armu zirumilwa, wadi risasi hata watolwa roho. Apvo nge, tsauswama, apvanu Mungu, wamalizo zitsidjiri tsena, na weleza tsena kaye, e jeshi, unyishe tanda shinu, wanu zambao, nge uzare, uzifungoni, halafu ngapvo enquête ya bulo, ili ondro elewe exactement ezadjiri. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, hata mpaka pvanu rikaza ukifu mpango wahatru waho usiku wa leo unu. Uliho ye zombo rirumiao, zironesa ukaya tsi hale pvanu. Mkini, zende na uledjeya kabisa. Kufu wahe Facebook FM, nana Ela Baraka FM, ngaridjo rudi rionane ye mfumbili idjao, sa raha. Jimlisizeni mpango wahatru unu ha lugha ya Kifarantsa, uliho ndeze mada rakanazo pvanu usiku wa leo unu, ikao rikana mada mbili, uliho ndeshe itrendwa shadjiriya Fahad Mwandze, mnaidjana wa maha 21 yenda na utolwa nyumba za ulemenguni, harumwa eshiwandza sha matwaifa sha iho Maluzini, rika harumwa le suala la pvili lahatru lihusuo ye kampuni ya twaifa ya ndrege ikao Djae Ahmada Chanfi yaka yatekeleza usoni mo watrangazadji omwaha 2022. Chers téléspectateurs et téléspectatrices de Facebook FM, auditeurs et auditrices de la Baraka FM, aujourd'hui, c'est dimanche 25 août 2024. Vous avez l'habitude, à 19 heures, heure de Paris, de suivre l'émission sur l'appel sur l'actualité. Et nous avions deux thèmes aujourd'hui que nous avons abordés. Le jeune Fahad Mwandze a été victime d'un tir à balles réelles au stade Omnisport de Maluzini. Le mardi 28 novembre 2023, à travers, sur les ondes de la Radio-Télévision Nationale des Comores, le ministre de l'Intérieur, Mahmoud Fakridine Mradabi, avait prononcé devant le journaliste que cet acte barbare, le gouvernement comorien condamne cet acte. Et une enquête sera ouverte pour connaître les causes de cet acte. Jusqu'à aujourd'hui, le 25 août 2024, nous ne pouvons pas vous éclaircir comment cet acte a été commis. A été commis par qui ? Quelles sont les causes qui l'ont poussé à utiliser une arme à feu devant Fahad Mwandze. Le vendredi 1er décembre 2023, le militaire présumé tireur est déféré devant le substitut du procureur. Jusqu'aujourd'hui, nous n'avons pas la suite de cette enquête. Nous demandons une enquête très approfondie, une enquête équitable pour que cet acte barbare ne soit plus répétitive au niveau de l'armée, de notre armée. Deuxième thème, nous avons abordé le sujet sur la création d'une compagnie aérienne nationale que le ministre, l'ex-ministre Djaé, au moment qu'il était ministre des Transports, avait promis aux Comoriens que le gouvernement comorien sont à la recherche d'une solution pour une création d'une agence, d'une compagnie aérienne. Jusqu'à maintenant, les Comoriens n'ont pas vu cette société entrer en fonction. Là, vous voyez comment les autorités de notre pays exploitent la population comorienne. Et c'est à vous, la population comorienne, de juger ces personnes. Est-il normal de mentir à sa population ou pas ? La réponse est à vous. Cher peuple comorien, nous vous en remercions de nous avoir suivis cette émission d'aujourd'hui et nous nous retrouverons le dimanche prochain pour une autre émission qui sera l'appel sur l'actualité avec d'autres thèmes que nous allons aborder ce jour-là. Je vous en remercie, chers téléspectateurs et téléspectatrices, auditeurs et auditrices de la Baraka FM. وما توفيق إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإلى اللقاء.